zawodnicy już przygotowani. Marcin jest przede wszystkim dużo bardziej doświadczony, 7 walk na swoim koncie, podczas gdy Michał tylko jedną. Zobaczymy, czy to przełoży się w klatce. Próba kopnięcia wysokiego, które Marcin przechwycił i od razu sprowadził walkę do parteru. Bardzo przytomne zachowanie Marcina Malaszewskiego. Będzie szukał tutaj wpięcia za plecy, ale udusi może nawet bez pięcia, niczym Janek Błachowicz. Bardzo mocny uchwyt, ale udanie broni to Michał Oleksy. Tak, wydaje mi się, że zabrakło tam naprawdę niewiele, natomiast popularny Maniek nie był tutaj bezpośrednio za plecami rywala, tylko gdzieś tam z boku i to pewnie zaważyło na tym, że to duszenie nie powiodło się. Ładna próba kolana ze strony Michała Oleksego. I wracamy do stójki. Spokojny Marcin Malaszewski. Na papierze tutaj oczywiście warunki fizyczne są po stronie Michała Oleksego, który jest 5 cm wyższy od Mańka, natomiast szczerze mówiąc tutaj na ekranie wydaje mi się, że jest to nawet troszeczkę więcej. Mocny low kick, ale ponownie Tak jest. bardzo dobrze przechwycone kopnięcie. I zobaczymy, jak się to rozegra w tych parterowych szachach. W narożniku Mańka Adam Niedźwiedź i Robert Henek. 2 czarne pasy brazylijskiego jiu-jitsu, więc wydaje mi się, że tutaj o parter Mańka nie musimy się martwić. Aczkolwiek tutaj próbuje podpinać gilotynkę Michał Oleksy. Wydaje mi się, że jest już wpięta ta gilotyna dość głęboko. Zapięte nogi. Rozpięte ręce. Tak jest, gilotyna jest taką techniką, że jeżeli ona nie wejdzie, to po dłuższym czasie partner czuje zmęczenie i dość łatwo się wtedy wypompować. Bardzo ładne wyniesienie, mocny ground and pound. Taki kocioł zapaśniczo-parterowy się nam w tej walce zrobił. Kosztuje to na pewno dużo energii zawodników. I cały czas mocne ciosy ze strony Marcina Malaszewskiego. Mimo to wstaje do góry Michał Oleksy. Ciągła zmiana sytuacji jak w kalejdoskopie. Jak w kalejdoskopie. O, teraz widzimy, że Michał przewrócił Marcina. Marcin chciał od razu skontrować po siatce, natomiast nie udało mu się to i musi walczyć z pleców. Co gorsza, dla siebie jest w pozycji bocznej. Widzimy tutaj sprytnie kolano próbuje położyć sobie na szczęce. Już połowa drogi za Marcinem Malaszewskim, żeby wstać do góry, ale tutaj bardzo przytomne zachowanie ze strony Michała Oleksego. O, czy mamy trójkąt? Nie. Szukamy balachy. Wydaje mi się, że ta ręka nie przechodzi przez linię bioder. Ciężko będzie to wyciągnąć. Ależ kocioł, próby kończyn z jednej i z drugiej strony. Bardzo ładnie się to ogląda. Jest to walka zawodowa, więc tutaj dystans zwiększył nam się do 5 minut. A pomimo to w walce dzieje się aż tyle, że nawet nie wiem, kiedy już te 4 minuty zleciały. Mocny ground and pound. Będzie pewnie szukał krucyfiksa z tej pozycji Michał Oleksy. Tak jest, natomiast Maniek przytomnie się broni. Nie daje sobie wykluczyć tej ręki, bo wtedy byłby naprawdę duży problem, co pokazała ostatnia walka Pawła Pawlaka z Tomaszem Romanowskim na gali Koloseum. Nie dają sobie ani chwili wytchnienia. Bardzo aktywny z pleców zawodnik z Rybnika. Ładny łokieć spadł tam z góry na twarz Marcina Malaszewskiego. Wchodzi na dosiad Michał Oleksy. Zobaczymy, czy uda mu się to wykorzystać. Bardzo dominująca pozycja, jeżeli zaraz... Próba trójkąta rękoma. Trójkąt rękoma.
Maniek łapie tak zwany telefon, żeby zablokować te duszenie. 10 sekund do końca. Ciekaw jestem, czy świadom jest Marcin Maleszewski tego, ile zostało do końca rundy. Koniec rundy. Było blisko. Gong, który uratował Mańka. Tak można to powiedzieć, to nazwać. Bardzo zmęczony Marcin Maleszewski. Patrzy na narożnik Michała. Widać, że też chłopak zostawił trochę sił w klatce. Tak, te 5-minutowe rundy, każdy, kto miał okazję chociażby sparować na takim dystansie, wie, że to wymaga naprawdę takiego bardzo rozważnego rozłożenia tych sił. Widzieliśmy tutaj naprawdę mocno, dużo siły wkładał w te kopnięcia W pierwszej Michał fazie, tak, Oleksy. w pierwszej fazie rundy bardzo ładnie 2 razy Maniek przytomnie wyłapał te kopnięcia Michała, ładnie obalił, aczkolwiek później przerodziło się to w niesamowity kocioł, gdzie raz jeden zawodnik, raz drugi miał pozycję dominującą. Ciekawy jestem, jak sędziowie punktowali tą rundę. Tak, no nie zazdroszczę sędziom punktowym, bo te próby kończeń też były z jednej i z drugiej strony. Naprawdę chyba ze stoperem trzeba było liczyć ten czas tego, który zawodnik ile był z góry. Więc zaczynamy rundę drugą. Mocny prawy skleił się teraz z twarzą Michała Oleksego. Maniek chyba czeka na kopnięcie, żeby po raz kolejny wyłapać i wywrócić Michała. Sam nie chce za bardzo wywrzeć presji, zaatakować. Ładna próba zejścia. I udana. Maniek z pleców. Bardzo przytomnie Michał Oleksy odwraca Marcina Maleszewskiego od siatki, żeby utrudnić mu wstawanie właśnie z wykorzystaniem ogrodzenia. I po szalonej pierwszej rundzie chwila przestoju. Widzimy to, o czym wspominałeś. 2 czarne pasy w narożniku Mańka, oprócz tego Przemek Wejner. Mocny łokieć spada na głowę Mańka i Michał kolejny. poza łokciami bardzo ładnie i przytomnie pracuje głową, wiercąc brodę Mańka, co jest naprawdę bardzo nieprzyjemne i otwiera drogę do skutecznych uderzeń. Popularne wyciskanie cytryny. Dokładnie tak. Zapina Maniek klamrę. Wydaje mi się, że chce złapać Michała i przetrzymać walkę, żeby sędzia podniósł ją do stójki. Natomiast Michał cały czas pracuje, więc akurat w tym momencie sędzia nie ma takiego powodu, żeby to zrobić. Bardzo podobnie jak w poprzedniej walce Remigiusza Rzemieniewskiego z Tomkiem Niesporem. Mądrze rozkłada ten ciężar ciała, kontroluje, rozpłaszcza przeciwnika i uniemożliwia jakiekolwiek kończenie, jakiekolwiek wstanie do góry czy przetoczenie. Kontroluje bardzo mocno biodra Mańka. Tak, z tego co widzę, Maniek też jakoś bardzo nie wstawać. Wydaje mi się, że próbuje wymyśleć coś z dołu lub po prostu przetrzymać Michała, natomiast na tę chwilę jest to nieskuteczne i wydaje mi się, że na kartach punktowych może tą rundę przegrywać. Widać natomiast, że zawodnicy są troszeczkę zmęczeni po tej pierwszej dynamicznej rundzie, bo nie ma już takiego tempa i takiej werwy jak w pierwszej rundzie. Tak, o wiele bardziej stateczna ta druga odsłona, aczkolwiek mocny ground and pound teraz ze strony Michała Oleksego. Kolejny mocny prawy. Już zdecydowanie długa część tej rundy na plecach Mariusz Maraszewski. Marcin, przepraszam. Zawodnicy przystępowali do tej walki w zgoła odmiennych nastrojach po ostatnich walkach, z tego względu, że Michał ostatnią walkę wygrał z Danielem Wojańczykiem, natomiast popularny Maniek niestety przegrał na Silesian MMA 7 z Denisem Trojanem. Stąd może w tej stójce też taki zachowawczy styl Mańka. Też mi się tak wydaje. Zresztą boi się zaryzykować po tych 3 porażkach. Dokładnie tak. Widać, że gdzieś tam w tej stójce były dziury z tego względu, że między innymi został on znokautowany przez Ciebie, Michał.
Może były, może nie były, nawet jakich nie ma, to sam jest twarzą i znajduje. Udało ci się trafić po prostu. Wchodzi na dosiad Mamy znowu dosiad, oddał plecy teraz Maniek, będziemy szukali i duszenia. wydaje mi się, że niestety może to być początek końca. Widać, że już dość głęboko ta prawa ręka włożona. Tak, Koniec. odklepanie, duszenie zza pleców. Niestety powoduje czwartą porażkę z rzędu Mańka. Minuta do końca rundy drugiej. I niestety po raz kolejny, po raz czwarty z rzędu Marcin Maleszewski schodzi przegrany. Ale widać, że zarówno w tą ostatnią kończącą technikę, jak i w całą drugą i pierwszą rundę Michał Oleksy włożył całą masę energii, bo nie widać na jego twarzy uśmiechu. Nie wydaje się być zbytnio podekscytowany tym zwycięstwem. Widzimy na powtórce to dobre obalenie do dwóch nóg i mocną kontrolę. Tutaj wydawało się, że już bardzo blisko wstania do góry, odwrócenia losu tego pojedynku jest Marcin Maleszewski, aczkolwiek była to cisza przed burzą, można by powiedzieć, a już teraz posłuchajmy oficjalnego werdyktu.